Thangjak 13 December, Siyari Jamatia mungwi Agartala Vijay Kumar School o porimani je hostel o, chwng je Mohini ST hostel o thwimani, tabuksa joratwi sapta kaisa laikha, tabuksa joratwi bini kunu susto todonto kwrwi tamoni bai thwikha. Aboni se important kok wngkha, o hostel o prai 150 jon hai student tongo, borok pura tabuk hostel ni phataro, hinkhe koyek mas pore ni borokni exam. Hinkhe borok tabuk school kwrwi, class kwrwi, borok bahai khe exam rwnai. So, chini demand tongnai pha, jate borokno susto todonto khlai tei 150 jon chhatro chhatrini borokni hostel o tunani bebosta jate Tribal Welfare Department hoite khlaijak twi. Second demand tongnai chwng, TSU puilani simi joto ST hostel rogo hostel warden niyok khlainani bagwi tei hostel security guard niyok khlainani bagwi chwng demand khlai tongmani. Chwng nugo kaisa kaisa hostel o khoroksa bo teacher plus hostel warden duita duita duty palon khlai tongo. To abo hai khe kaisa hostel no kaham khe naikolwi maya. So tini haino hai tei waisa chwng muitu khlai rwnani muchungo je hostel warden dakti dakti niyok khlainani ongthok. Bishes khlai chini Tiprasa ST hostel no jate Tiprasa rokni bisingo no jate hostel warden niyok khlainani ongthok. Hinkhe borokni security ni kaisa bepar borok solution wngnai. Third tongkha chwng NSP, norok saimano stipend ni form fill up suru wngmani prai 2 mas wngwi tongkha, 31 December last date. Phiya khe ba 50% hai tabukbo student rok scholarship fill up khlai maya. Reason tamo, je NSP ni je portal tongmani ba website tongmani, abo sudu slow ya, totally off hwnwi mano. Ekta ekta chhatro chhatri bini class 1 ghonta, 2 ghonta miss rwgwi phungni simi phaiwi 2-3 ghonta, o dokano 1 ghonta, o dokano 2 ghonta, atwi khe mang borok berai, borokni class jerokom borokni loss wngwi tongo, borokni naisingma naisingma onek borokni time bo loss wngwi tongo. Chini demand tongnai jate o website no fast khlaiwi, tai 9-10 din tongo, 9 din, 10 din ni bisingo jate fast khlaiwi chhatro chhatri rokni je problem tabuk scholarship ni form fill up wngmani no twiwi abono thik khlainani wngthok. Fourth je tini last demand, sobse important demand amo wngkha, chwng jotono sai mano, lai thangjak jora rogo bo je prottekta school rogo ba college rogo, university rogo hosteler day scholar rokni kunu issue tongmani ya. Chini ST student rokno maximum no hosteler rwmani pore accept khlaijago. Phiya khe tabukno kwtal chwng nukjakha je bishes khlai ICFAI Holy Cross College rogo borok kunu student no borok jara hosteler swikha purupuri babe borokni college hoite borokno bat rwi rwkha na norok hosteler swimya. Khe tabuk question wngkha government ni rule tongo je 15 kilometer ni sai phano hakchal wngkha jodi kunu university ba college ni simi bono hosteler rwi mano. Kintu chini Tiprasa rok jara porinai, bishes khe Longtrai Valley, Gandachara, Sabroom rokni, bo to ara hakchal hakchal ni simi phai pori tongo nok bara to. Hwnkhe borok khe tangwi hosteler rwi maya, borok bahai khe day scholar khopjaknai. Chwng abono koinai je confusion tongo, Women College o ek niyom, MBB o ek niyom, Holy Cross o ek niyom. O confusion je student rokni bisingo create tongnai, o rule rokno swbainani jate joto ST student rokno at least jate hosteler hwnwi accept khlaijaknaini bagwi chwng koio. So, to muloto ei charta demand no twi no chini TSU ni, chini tribal welfare ni department ni hoite bo chwng director ni torof theke chwng borokno o demand chwng yapharnai. O demand ni bisingo chwng tini ang TSU ni central committee ni GS Sujit Tripura, president Netaji Debbarma, Ankit Dipsara chwng kaisa bodol o jaga phai malaikha.